Santipur ahavar along Sachetan Rehabilitation Center kechengsi anniversary amei kepaman pon. Lasonsi lakhai 24 Deopani constituency angkang arlo Santipur ahavar along Phre niphai 2 arni Sachetan Rehabilitation Center kechengsi anniversary katalon amei kepaman pon. Lapen laso amei along lakhai 24 Deopani constituency arlo ning kachethe local MAC akehai Sorbon Kumar Telenga lapen VDC chairperson akehaipi Alice Teronpi alanglitum aluhi aman pen mei along chetongdunsi mei ardi pidun. Anparta ning kachethenei Arnam Langpi KSA aro meiphu akehai Anilson Teron lapen ari sangho atum ta laso amei along aluhi aman pen chetongdunsi mei ardi pidunlo. Lapen alanglitum pen sitame bidi sore chepachoi ponji aphan chethan pon. Anparta alanglitum pen Karbi Anglong arat aphan kepachini kenangsot abirta ke lahenlo. Jongsi komatne asomar mate akorte apo apai a-ik sitame kangri kangkrang pen kache-o un-edet abang jongsi do pulote ladak Nonjong Rehabilitation Center kangpu Santipur along se kachelang pon avarsai do-iklo. Nanglitum bangso number along pen neliphan nangbirta ik tame. Kahumri nangji adim mobile number 6002497265 lapen 8133076211. Laso a-rehabilitation center along non amat chepahemphu pon abangphu lake Jodrika Siham pu henlo. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Osomar atum, arta kekom osomar atum drug kecho atum dopik. Laso kepajokji aphan pusi alangli chepaduk pen labangso rehab center khulilo ladak Santipur along. Oh, laso adim along khuli ponlo, lasi alangli kechepaduk pen ajoksi labangso amuso, bihek amuso sitame penang an dak pen keso keme pon dolo, lapen ke non sitame bang nerkep an chelang pon bomlang, lapen adhek atum aphan ke keso. Alanglitum labangso amu kecho pen kachepajokji aphan api apo atum aphan alanglitum kepasiksak kepasung pen sitame alanglitum non abangke labangso kecho ka-iri pen ajok non abangke mena mena hem amethang si chedamlo, dak pen release kelongsi. Lasi jongsi dak Deopani angkang chot lapu kali, Karbi Anglong along jongsi lapuson osomar atum do pute alangliphan si contact non, lalo pulo tangte alangli contact number sitame do, lasi nanglitum news atum aphan sitame chiningrilo, alanglitum aphan contact number pon pen kepachethang pi ponji aphan, atheke ilitum osomar bihek bihek amumar atum labangso amu kecho pen ajok penang an kanahok dolo, lasi labangso kachepajokji aphan la chinghon amuso Judrika Siham alangli contact number pon pen along tin sitame lapuson jongsi do pulo tangte nepdun pen labangso osomar aphan dak kevanji aphansi nanglitum aphan chiningrilo, lapen alanglitum ke ador sitame kijumhek pensi labangso kecho kejun aphan lapen dovai kadokave sitame dak long ponji. Lasi neli jirpi Maya Siham asopo lo alangli ke. Lasi pini alanglitum ningkan isi kechok along nelitum aphan chinghon dak local MAC sir Sorbon Telenga alangli pen nelitum mondol atum aphan, mondol mohila Basapi Teronpi lapen general secretary sitame do. Nelitum kadokave chetong pu medical pen sitame nangchetongdunlo. Lasi kadokave nelitum chetong pen pini labangso ningkan isi kechok nelitum aphan kepha pon apot alangliphan sitame suri suri akero pilo lapen lapusonsi kevangjilang arni an sitame keklem pon mesenji aphansi alangliphan nelitum hirjume pajir ponlo. Jyotika শ্যাম, মই চেণ্টাৰৰ মেনেজাৰ। আজি আমাৰ চেণ্টাৰৰ 2 অক্টোবৰ হয়। আজি চেণ্টাৰৰ ফাৰ্ষ্ট এনিভাৰ্চাৰী, চেণ্টাৰৰ 1 বছৰ কমপ্লিট হৈছে। চ' আজি আমি অলপ প্ৰগ্ৰাম থৈছিলোঁ ইয়াতে, য'ত আমাৰ KSA president আহিছে, তেওঁলোকে আহিছে, তেওঁলোকৰ গ্ৰুপৰ মানুহবোৰ আহিছে, ভাল লাগিছে। আৰু আমাৰ ওচৰৰ পাব্লিক মানুহবোৰ আহিছে, ছ'চাইটিৰ ৰেচপেক্টেড মানুহবোৰ আহিছে, যেনেকুৱা MAC sir আহিছে, VDC chairman আহিছে, প্লাছ আমাৰ BJP মণ্ডল ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট আহিছে, এনেকুৱা সংগঠনৰ ল'ৰাবোৰ আহিছে। তো ভাল লাগিছে, ওচৰৰ মানুহবোৰ আহিছে। কি আমাৰ মেছেজটো এইটোৱে কি কি আমি ইয়াত বহুত ল'ৰা ঠিক কৰিলোঁ আৰু ঠিক কৰি গৈ থাকিম। যিমান ল'ৰা আহিব, যোনে ড্ৰাগ এডিকশ্যন বা এলকহল পৰা চাফাৰ কৰি আছে, লাগিলে সিহঁতি দুখীয়া ঘৰৰে হওক, আমি অলপ পইচা পাতিতো নিগচিয়েবল কৰিম, অলপ কমাম, চাই চিন্তি আমি কিবা কৰিম, ট্ৰিটমেণ্ট দিম। আৰু আপুনি ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বহুত মানে মানুহে গম নাপায় কি ড্ৰাগছ আৰু মদ খালে এনেকুৱা এটা জাগা আছে য'ত আমি ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব পাৰোঁ, সেইটো হ'ল ৰিহেবিলিটেশ্যন চেণ্টাৰ, য'ত আমি ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব পাৰোঁ। বহুত মানুহে গম নাপায় কাৰ্বি আংলঙত। তো ইয়াতে তলত মোৰ নাম্বাৰটো দিয়া যাব, আপুনি বা আপোনাৰ কোনোবা ফেমিলি মেম্বাৰ বা ফ্ৰেণ্ডছ কোনোবা চাফাৰ কৰি আছে এডিকশ্যনৰ পৰা, য'ত মদ বা ড্ৰাগছ বা গাঞ্জা যিকোনো নিচা বস্তু খাই যদি প্ৰব্লেমত এনেকুৱা আছে, আপুনি মোক কণ্টেক্ট কৰিব পাৰে, তাতে তলত নাম্বাৰটো দিয়া আছে। তো আমি ছ'চাইটিক এনেকুৱা হেল্প কৰি আছোঁ, fight against drugs, say no to drugs। আমি ছ'চাইটিটো ক্লিন কৰিব চাই আছোঁ। চ' আমাৰ KSA president sir, তেওঁ সহায় কৰিছে আমাক, বহুত জাগাত এৱাৰনেছো কৰিছোঁ আমি একেলগে, সহায়ো কৰিছে ছ'চাইটি ক্লিন কৰিবলৈ। তো সেনেকুৱা আশা কৰোঁ আমি কামবোৰ একেলগে আগবঢ়াই লৈ যাব পাৰোঁ এনেকুৱা। Thank you. তেওঁ এতিয়া আমাৰ চেণ্টাৰৰ প্ৰজেক্ট কোঅৰ্ডিনেটৰ, তেওঁ দুষাৰমান কিবা ক'ব। প্ৰজেক্ট কোঅৰ্ডিনেটৰ। আৰু এই ভিডিঅ'ৰ জৰিয়তে মই ক'ব বিচাৰোঁ, আজি আমাৰ ফাৰ্ষ্ট এনিভাৰ্চাৰী আৰু বহুত গণ্যমান্য ব্যক্তি আজি উপস্থিত আছিলে। আৰু এই ভিডিঅ'ৰ জৰিয়তে আমাৰ নম্বৰ ইয়াতে দিয়া থাকিব চেণ্টাৰটোৰ। আপোনালোকৰ কোনোবা যদি ফ্ৰেণ্ডছ বা ফেমিলি বা ছ'চাইটিত কোনোবা যদি আপোনালোকে পায় তেনেকুৱা যাৰ এডিকশ্যন আছে, আমাৰ ৰিহেবিলিটেশ্যন চেণ্টাৰত আনি তেওঁক নিশ্চয় সুস্থ কৰা পৰা যাব। আপোনালোকে এই চেণ্টাৰটো ভিজিট কৰিব পাৰে। হ'ব নেকি? Nelitum ladak KSA Arnam Langpi abo pen pini ladak kechengsi mate first birth anniversary Sachechan Rehabilitation Center along Santipur along kepaman pon ningkan isi kechok. Labangso Rehabilitation Center along pini nelitum angdeng kethe nangchetongdun. 24 number Deopani constituency kehai MAC Sabon Telenga Kumar lapen ke ilitum kachinghon Sangpi VDC person Ilis Teronpi, lapen ilitum kachinghon ladak akorte atum, lapen social organization pen chenglok, intellectual atum pen chenglok, lapen itum ladak pini labangso anniversary kebilonglok lake ilitum kachinghon itum brothers, itum akorte Jyotirkam Siang, alangli ako kachipiduk ajok pini labangso ilitum kaike kabor-i anti drugs pu ilitum kehang kehang lasi angtong pen alanglitum ano nangkachibi pen alanglitum jasemet pen Jyotirkam Siang aphan itum choro vek nangji, alangli laso platform kevan thek lapen monit aphan nelitum laso awareness dambom ahut pen alangli menmen laso set up dun abangke neli jasemet pen alangliphan si choro thu nangji. Je alangli isi drugs kecho atum lo pulo tangte monit atum a-life along ke ladak pen kopi koson tene nangman pon-e lapen thang chinine. Sitame alangli halabangso kesung apor ahut je laso life, inut amonit aphan life abangke alangli rai pondetlo. Lasi alangliphan pudamlo pulo tangte isi Arnam ateng si jasemet pen alangliphan kechoro pithulo. Je ilitum dak Arnam Langpi along jak, nelitum kaike le nelitum pubomlo, lo charli asong pen lamdiro ke si nelitum Arnam Langpi pen kaike le pulo lapen awareness, anti drugs awareness ani bang nelitum dengponlo, mane aphan kangchek pen kaholo pen sitame dokok tahai. Seta labangso step nelitum pijo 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 pen nelitum laso step klem nangji, rai nangji, laso akesung pen rai nangji, nelitum kaike kematha pen pini ningkan isi kechok along pen nelitum ning arong parpiklo. Lasi labangso akeso lake ilitum jasemet pen labangso center kedo lake ilitum Arnam Langpi mate Deopani havar Santipur alongsi dolo. Lapu MAC hem kedam tovar alongsi dolo. Lasi labangso keso laso rehabilitation center kopi aphan ma pulote lake jasemet pen raki kecho atum, non drugs kecho atum, tangho, biji kechipum atum tangho, halahai atum aphansi lake jasemet pen labangso rehabilitation center ke lake kepanong. Ladak dak only drugs kechenglo, pudet HIV pen chenglo, kaprek kaprek ok arlo keso heart disease pen chenglo, lahai kaprek kaprek symptoms aphan sitame ladak kemeji avarsai aphan sitame ladak do. Lasi neli jasemet pet Karbi Anglong arat aphan kechini kangtung je, mane itum jongsi keso jongsi lason jongsi dokok pulo tangte ilitum aphan dak contact non, ilitum akorte Jyotirika CM alangli kami dak 24 into 7 si dolo. Lasi kopine kesung jongsi dokok, lason akesung kecho pen mane amumar atum mane bong atum jongsi dokok pulo tangte, ladak ilitum prapjin pen labangso keso avarsai sitame ilitum chepajok pon-unji. Dan neli lamthe abang ke pangpensi. KKCA Langpher Havar Amei pen pherangke amei kangni. Karbi Kurusar Chingrum Amei thihek pen KKCA amahang kethek arni kedamtang Chiti niphai 16 arni Langpher ahavar Volongkom Aji pathu asai hem along mesen me-et pen kepachun pon. Aputhak KKCA Langpher Havar Amei lapen Tirikam Amei atum chingrumpet pen KKCA amahang kethek arni talon pon asai kepachun along nangkacherap nangkachetodun atum aphan kachoro lapen jurun-e pen akero alamthe pherangke athengno lamthe chepaklang pon. Tangte pherangke amei kangni pon alamthe pen le non angton pen arju pon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. To, tangte aphrangsi media along keklem abangphu mate sir korte atum kardom pajirlo. Pini pi apotsi nanglitum aphan chopha pon nangkok ma, labangke pini nanglitum aphan labangso education IB Volongkom Aji along labangso asai hem along nanglitum aphan nangchopha pon nangkok ke lalo. Kedamtang 16 September ahut dak ilitum Volongkom Aji Sport Complex along kapaman pon ejo arnisi apharman KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei labangso ingdeng throk mahang kethek katalon pon along jasemet pet abangke nelitum la niphai 22 angbongsi dodeng pulo, September 2022 angbongsi dodeng pulo. Aphi sitame nelitum pi apotsi labangso ajak mate apor chetonte abangke lapulo je halaso ahut keklem kedam nelitum la Tirikam amephu mate kongchunbang lapen ke nelitum ba havar along mephu kongchunbang kadokave manpeng kedo mate sir korte ruba korte atum alanglitum sitame ba nelitum lapu hithi rui ba laso ajak abang nelitum menam mene asai dokoklo. Amatsi halaso abangke niphai 22 laso along abang nelitum pherangke pen sitame nelitum pachetak pon longledetlo. Aphi sitame nelitum pini apor keme thek pon long pen nelitum pini labangso amei along kethan pon kangtung abang lapulo. Halaso ahut 16 September ahut adangpi pen kevang kebi kethi aklimang phar pen chinglok manpeng kedo Karbi Anglong along dak nelitum local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM pen chinglok, MLA pen ching akhei pen chinglok lapen dak Karbi Recho kadokave habe pinpo atum alanglitum kadokave labangso arni apor nangchipidun pen labangso amei mate nelitum dak Langpher along kapaman pon KKCA labangso ingdeng throk mahang kethek ahut havar nelitum ladak Volongkom Aji ahavar mate Langpher ahavar along nelitum than 21 labangso keklem pon along kadokave bomur bokan keme pen chinglok dak kadokave chingki chethan pen labangso amei ingsamjin pen kechun pon ke nelitum dak Hemphu Mukrang Pi Rasinja hirjume kelonglo pusi nelitum matha ponlo. Lapen thu jasemet pet abang nelitum kachoro pon kangtung ma lapulo, nelitum dak Langpher along manpeng kedo mate ilitum kachinghon nei akehai sir Madhuram Lekthe, Langpher MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai pen chinglok lapen dak nelitum Municipal Board Chairman pen chinglok, Commissioner lapen dak Langpher along mate Volongkom Aji nelitum hamphang asong do-an lapen thu dak Sangkur hithi along chojor cholang, han kachojor, lang kachojor, lapuson hotel kedo aser korte atum ok kachojor alanglitum sitame pu mane asap komane pu ho nangpidun dak social worker penang an do Langpher along alanglitum nangcherap nangchetongdun ke nelitum alanglitum aphan judunde pin mate ning aklong pen kero kapajir abangke nelitum ahin pen sitame alanglitum aphan kurvangthu pajirlo. Lapen ke kevangjilang apor sitame lapusonsi nelitum aphan bidi sore pen chenglok, keklem kedam pen chenglok kadokave nangcherapdunji pusi nelitum alanglitum aphan ansose ning chetheponthu. Lapen ke nelitum labangso amei kepamanpon tiripi pen nangchetongdun meiphu akehai kongchunbang pen chenglok, ahavar Langsoliet ahavar KKCA, Dikrong ahavar KKCA, Dongkamukam KKCA ahavar amei pen chenglok, Dokmoka, lapen ke dak nelitum Lumbajong kadokave labangso ahavar tin pen nangchetongdun KKCA ahavar amei atum aphan sitame alanglitum labangso arni kecho kejun, kedo kethak, chingki chethan abangke kadokave chingki phun mate kachingki chethan kecho kejun kadokave sitame alanglitum sitame nelitum pen chorapet junrapet lapen ke ilitum dak kikhibom kadokave alanglitum pen sitame kecho kejun isivet aporsi nelitum chorapet junrapetlo. Lasi labangso lo kiru kethai kele kelele kedo-an sitame nelitum ahin pen mate nelitum la tirikam pen chenglok, havar pen chenglok, keklemdun nangklemdun bangphu sera korte atum, roba korte kadokave pen nelitum alanglitum aphan labangso arni kiru kethai lekai ta dopo, athe mulukpi ratpi labangso apotsi kelele kechokche adim sitame nelitum alanglitum aphan diya pusi ning chethelo. Lapen thuke nelitum along labangso ahavar, labangso arni tirikam amei keseng do, alanglitum pensi ako labangso ahut keklem kedam pen chenglok kadokave abangke alanglitumsi bohon ponlo, alanglitum pen ako puthot adu ponthulo. Pherangke jirpo pen kori atum pen kadokave Karbi Anglong arat aphan ta kardom pajirthulo puthot. Pini jasemet lailo, kedamtang 16 September All Karbi Anglong la Karbi Anglong Kurusar Chingrum Amei Central Committee pen nangkepinrat pon dak Volongkom Aji Reception Committee neliphan tame kongchunbang arpu nangpiponlo. Arnisi ladak chokri chophijo asai kepachunji aphan. Lasi halaso asai along nelitum Langpher along se karkli ahormu an lapen kitun kedam pen chenglok ason among ko-an ma kenai lahai nelitum sikpi dangpilo. Halaso ateng pen se karkli kadokave ta mephun vet pen nelitum pachun ponlo. Lapen ladak ilitum reception committee ahin pen kenangsot kenangsot asai lahai tame nelitum cheklem ponlo. Lasi ladak Langpher constituency along ilitum kethe keding atum tame dak nangcherap nangchetongdunlo. Lasi alanglitum anta neli ahin pen chorolo. Lapen neli la reception committee ahin pen ke kaningje un-e neli ahin ason matha avelo. La 16 angdeng abangke nelitum jasemet vet dak nelitum reception committee do-an laso asang chom atum an pen ke nelitum kam klem chepaduk pen labangso program abang nelitum pachunji pon. Kardom.